Zenerik in endike ki in aprezan ler pour nou bann nouvel spor. Bonswar e byenveni pour swiv. 12yenm Zwe Lafrik pou ofisyelman terminen pli tar tanto, ver 11er diswar koumsa, avek seremoni klotir e bilan meday Sesel kot sa zwe i reste kat, de lor, en larzan ek en bronz, ranporte par nazer Felicity Passon, ki fer Sesel in fini dan 18yenm pozisyon lo klasman zeneral. Bann dernyen atlet Seselwa ti an aksyon yer, sa ti dan atletik ek canoeing. Dan atletik, Ivan Moise ti an aksyon dan lakours 5000 met. La i pou fini 25yenm dan 31 partisipan avek letan 15 minit 02.28 segonn. Tandis ki dan sot an oter, Norris Brioche ti fini 8yenm dan 15 atlet avek en performans 2 met. Apre dan kano, Tony Lespoir ti fini 4yenm dan set konpetiter dan semifinal lakours 200 met K1, ki fer i pa'n kalifye final. E yer ti sipoze osi annan atlet lev pwa Steven Bacchus ki ti sipoze an aksyon, me malerezman Bacchus pa ti kapab perform parske i ti annan blesir. Nou kontinyen avek sailing, seremoni klotir Sanpyona Lafrik Optimist pe fer la aswar, kot Angole Renancio Paulo pou ganny kouronnen sanpyon Lafrik pour en dezyenm fwa konsekitiv. Paulo, 15 an, ek son pei Angola, in netman domin sa sanpyona en semenn, kot akote fini bann sanpyon endividyel, zot ti osi ranport konpetisyon par lekip. Ozordi ti annan de dernyen lakours dan sa konpetisyon Lafrik. Kalite letan pour bann dernyen lakours ozordi ti favoriz bann konpetiter pli lour, me bann Angole teknikman pli meyer ki lezot ti ankor termin sa sanpyona pli for. Renancio Paulo, sanpyon 2 an pase, ti'n fini garanti en dezyenm tit konsekitiv depi bann lakours yer e ti konfirm sa ler i ranport 9yenm lakours devan son de lot koleg, Gama e Souza. 10yenm lakours, se Osvaldo Gama ki ti fini meyer devan Paulo e Souza. Donk, ti napa sirpriz, Renancio Paulo, 15 an, i ankor enn fwa fini pli for dan sa sanpyona Lafrik Optimist, i fini avek en total 19 pwen. Pour li, ti trwa premye pozisyon e trwa dezyenm plas dan 10 lakours. Pli ba ki ti terminen ti sizyenm. Donk, lo klasman final, i fini devan son de koleg, Armindo Souza, dezyenm avek 32 pwen, e Osvaldo Gama, trwazyenm avek 34 pwen. Atraver responsab lekip Angola, Rui, nou ti ganny lenpresyon venker sa sanpyona Lafrik, Renancio Paulo. Responde em português. Sinto muito orgulhoso, muito feliz. He feels proud and happy. How was the races? Como correram as corridas para ti, as regatas? Correram bem, não foi fácil também, não foi muito difícil, mas... Yeah, he say it corre well, it not be too easy won, but they push hard and they do his best to win. É mesmo talento. Na minha família também, alguns irmãos também eram muito bons na vela. Okay, he say it's a natural talent, such his family have two big brothers that came first than they, and they are so good than he was now. Angola ti osi fini meyer dan konpetisyon par lekip Zedi, e zot in vreman domin sa sanpyona sa lannen avek set konpetiter dan premye 10 lo klasman zeneral. Meyer konpetiter fiy i osi en Angole ki fini 12yenm an zeneral avek 115 pwen. Lo kote bann Seselwa, lakours sa de dernyen zour in dan lavantaz Dean Mathiot. En senkyenm e sizyenm plas ozordi i permet Mathiot pran 17yenm pozisyon an zeneral avek 162 pwen. Ozordi ti bon, nou'n apresye divan, nou'n kapab mont en pe anler lo latab, apre a de dernyen race mon fer en senkyenm ek en sizyenm. Oparavan, ki ti arive? Ti napa divan. Ok. Ti en pe fatige, konmsi pa tro kapab race byen. Pour Yves Foken, ki ti meyer konpetiter Seselwa ziska lazournen yer, move performans ozordi, kot la i fini 26yenm e apre abandonn dernyen lakours, i fer li termin 18yenm an zeneral avek 174 pwen. It was tiring. I was tired from the previous races. My hands were scarred from the previous races, which made it hurt. And I didn't finish the last race today. My hands were too painful, so I couldn't continue, so I retired. I feel good. All the hard work I've done in the 3 months have paid off, and I'm satisfied with my results. Lezot pozisyon pour bann Seselwa, Luca Mazorki ti fini 23yenm, Fabio Bertola Thevenon 26yenm, tandis ki meyer konpetiter fiy Seselwa ti Stéphanie Lalande, ki termin 34yenm an zeneral avek 268 pwen. Ti en pe difisil akoz divan ti for en kantite. Mon pa abitye sel dan sa kalite divan ki la. E mon pa abitye sel laba osi kot in fer race. Ki mannyer ou war bann Angole? Zot for en kantite. Bann fiy bat mwan ta. Zot in ganny plis training ki mwan. Mon pa ganny ase training pour fer sa. Seremoni klotir sa sanpyona Lafrik Optimis pe fer la aswar e wikenn prosen se bann konpetisyon lokal ki repran. Nou war foutbol aprezan. Ozordi i annan aksyon premye divizyon lo tou le trwa zil prensipal. Dabor lo La Digue, dan match derby, La Passe i fer viktwar 3-2 lo Anse Réunion, tandis ki Au Cap li, i al fer match draw 1-1 avek klib Pralinwa Revengers dan Stad Amitie Praslin, menm parey avek sanpyon Côte d'Or, ki'n selman kapab pran en pwen avek Foresters, apre ki zot osi zot kit lo draw 1-1 Stad Linite. Me antretan, se lekip Pralinwa ki'n fer viktwar Elite Stars, ki fer li osi i parmi bann lekip pour ranport zot premye match sa sezon, sa apre son viktwar lo Northern Dynamo yer. Sa lekip ti skor de fwa dan premye lanmwatye pour pran tou le trwa pwen. Nou rezwenn Ronny Soulin avek sa lot reportaz. Match ti konmans avek en minit silans an memwar ansyen golkip Northern Dynamo, Elvis Leopold. Northern Dynamo an rouz, ki ti'n fini sanpyon tournwa an preparasyon pour nouvo sezon, ti'n sorti tou pour en premye viktwar dan lig, me parey labitid, Light Stars i reste en oponan difisil kont nenport lekip. Pour konmanse, se ti sa lekip baze Mahé ki ti paret pli danzere, sirtou lo bann corner e free kick, parey pour zwer malgas Patrick ki fini zis akote. Me dousman dousman, Light Stars ti antre dan zwe e la konmans anmenn presyon lo gol son oponan. Golkip Ricky Pool ti bezwen vizilan lo sa enn aksyon pour anpes sa lekip Pralinwa ouver skor. Northern Dynamo ti annan bann meyer sans konmansman sa rankont, me se ti Light Stars ki ti fer lesansyel 34yenm minit, aksyon ki konmans milye laplenn, gran boul ki met Mario Ravo lo semen gol, apre pas defanser Basile Bertin, sa zwer malgas i bat golkip Ricky Pool pour met bann zwer lantrener Teddy Ster en gol devan. Enn ti vin de, 3 minit pli tar, ankor Northern Dynamo perdi konsantrasyon dan defans, sa fwa si se Ravo ki fer pas desiziv pour Chris Irani skor dezyenm gol Light Stars. 2-0, Light Stars ti'n tourn sa match dan son lavantaz. Presyon la ti lo Northern Dynamo pour sirmont sa skor. 2-0 ti osi reste ziska lafen sa premye lanmwatye. Dezyenm half ti en lekip Northern Dynamo ki ti paret determinen pour ganny en gol boner, zot ti kree bann bon sans menm, me problenm se ti ki mannyer pour bat golkip Romeo Barra. Apre aret lese Onezime, golkip Barra ti ankor bizi lo lot latak sa lekip an rouz, cross Payani ti zis bon pour latet malgas Rajomana, me ankor golkip Light Stars i dir li non. Apre sa moman presyon, sa lekip Pralinwa osi ti annan son bann sans, sirtou lo free kick e corner, me san vreman kapab enkyet golkip Ricky Pool. Apre ti annan sa lot sans, ler Paul Briel e apre Bertrand Lablache i konbinen pour met Ravo dan bon pozisyon, me bon retour defanser Stan Esther i anpes Ravo fer en lese lo gol. Si ti pou vreman annan en gol pour Northern Dynamo, ti'n devret lo sa corner tar dan match, Zoli kontrol par Lucas Panayi dan kare, me son lese i fini lo bar. Ti napa gol dan sa dezyenm lanmwatye, me Light Stars ti'n fer lesansyel dan premye lanmwatye pour zot pran tou le trwa pwen. Kote management ek tou bann zwer, mon dedye sa viktwar pour fanmir Elvis ki nou'n perdi li. I en pe tris nou'n kapab perdi en zanmi foutbol, en goalkeeper, ankor zenn, me selman pa konnen ki'n arive, me mon remersye lekip pour performans ozordi, nou kapab donn en vreman bon performans ozordi, menm si nou fek konmanse, i annan en pti gin larouy, me selman avek letan mon krwar nou pou korize pour ki nou ava kapab fer pli byen, ki nou bann prosen match ki pe vini nou ava kapab travay pli dir. Pour mwan, premye game, kanmenm nou perdi sa game 2-0, be mon war bon si lekip, mon a in donn en bataye lager, menm si ou kalkile, Light Stars i ganny de sans en pe bet bet, in score de gol apre. Dynamo in kontrol game, in mank bann sans kler, osi pa'n kapab servi. Ozordi pa nou zour. Dan volleyball, ozordi i annan trwa match lig pour bann lekip dezyenm divizyon. Dan match fanm, i annan viktwar 3-0 pour Saint Francis Sisters lo Victoria Sisters. Apre, dan match zonm, Juniors i ranport son match par walkover lo La Digue Brothers, vedir sa lekip Digwa pa ti prezan. E Outsiders i fer viktwar 3-0 lo Neo Boys Youth. Ozordi ti osi annan bann aksyon handball la dan bann match fanm, Au Cap Sisters i bat Pearl 42 lo 16 e MF Storm i fer viktwar 44-25 lo Anse Royale Sisters. E dan bann match zonm, Pointe Larue Boys i bat Silver Stars 54 lo 49, tandis ki Duranta Brothers ek AC Brothers i kit lo draw 39 lo 39. Se lo sa not ki Nouvel Spor i terminen pour ozordi. Mersi pour swiv e pas en bon Dimans.